Ya amigos, estoy medio resfriadito, pero mira, vamos a hacer una pequeña muestra de lo que es el Rebel 20. Esto te hace sonar un sonido tipo Marshall, Box, puede ser intermedio, mezclar los dos tubos de 1 watt a 20 watts, el máster, agudo, medios, bajos y la ganancia de distorsión, más brillo y peso. Ahí están sus tubos. Trabaja a 4, a 8 o a 16. No tengo conectada una caja con 4. Y lo voy a conectar directo, sin ningún efecto de intermedio para arreglar su sonido, nada. Directo. De una guitarra. Acá está. Es una guitarra que mandé a hacer. Perdón. Ahí está su plus. Ahí va uno al ampli y el otro la guitarra. Vamos a ver. Como ven, su potencia. Voy a poner master. Ahí. A 1 watt. A 1 octavo. La mitad. Un poco más de ganancia. Si le doy más master, tengo que alejarme porque es mucha la potencia. No llegué ni siquiera a menos de la mitad su potencia. Los agudos, los bajos, los fríos.